Tam anih u nam geh jrơ ngan biap nsa pkah. Gơ geh tu biap sa rip mer pkah chlei kung git, gơ geh pta tơrbŏ bal mơ jrơ pta krei is dơ̆ng pjing pta niam pkah is. Ngai do tơnja lang bol mơ gơp pyo pơnjat lŏ tơntus dơ̆ng sin git ala biap sa pkah tam anih u bơnơm. Hơ la por kơnrô mơ gŏ e sâu đau. Do kung la dul ala biap sa pkah ala is ma chonach kơnh ngăn tutus mơ tam anih Thất Sơn kơ Chăm. Tu tơnrô tus biap pkah tam char An Giang, chau sning tơntus piang tấm Long Xuyên, tung lò mò tam bon Chăm An Phú, bánh bò Thốt Nốt tam Tịnh Biên. Mơ ơ pah por kơnrô geh pơni rip ngai tam kơnhual ji tôn. Hiu me lo ut gai la tia ma jrơ chau kơnh we, hang 10 năm rlau, por kơnrô sum geh kơnh. Bơ pta gơm pkah is kơti ơ chau lei drơm. Me lo ut gai sum joi ala phan gơm par lau jơ dơ̆ng da geh in longot. Tu pta kung lơ kơnrô tam anih Bảy Núi geh srong pkah poch rlau. Hoi 20 lu por găm du ơntơl ala si sa bal pa gŏ neh kơnh. Tam do geh jrơ mya geh tu plei chi lơ srat krei is it ta jrơ gar kôp kơl ut mya bu pkah lơ pôl hi kơnh git ngăn. Hơ la chanh geh tam hdang bơnơm dơ̆ng gơ bê hơ ơ jnao bơm la pal lŭp chau tơm tach. Do la plei lei me lo, do la plei chúc. Plei chúc do la đặc sản tam por kơnrô. Kon gŏ plei do ơ niam jrơ gar mya tu sa bal mơ por gơ pkah. He koh bi do gơ sơ păt da. Ti he păt bi do la gơ srat ngăn, he pal păt slơ, dơ̆ng si tĭn yâu gơ bô pkah, lơ roh bô kơnrô, bơ ma gơ pkah, pkah la bơ si bô tĭn yâu. Cái mùi bò. Thành ra nó rất là ngon, nó thơm là nó thơm cái mùi dầu, tinh dầu. La bê hơ, yal tus por kơnrô mya git tai plei chúc ngăn la du dơ lŏt niam. Chúc geh bơ tu lei ơ chau lei git, mya jet chau kra, do la plei geh chau Khmer poh bơnơm hdang tơng kơi hiu kơtui san ha sa plei bơntrơ kon bơs. Chau ur tam do găm ai plei chúc um bô dơ̆ng so kơ niam bơ kơ geh tĭn yâu. Pơri sơ plei chúc găm geh chi ơ gar. La chau bơ chơm lơ prua tam chi chúc tam bon, ô Nguyễn Văn Cõn, chau ăm xã An Phú kơnhual Tịnh Biên, găm lơ tơm ala gar chúc ơ plei. Năm or la ung mŏ anh geh tu tơm, kung neh 100 sơnăm. Gar gơ jrơ, minh tam pe tơm gơ̆. Pe tơm do tam tam u bon pa, gên geh tu tơm la ơ gar, bơ dơ̆ng he ghép. Tus tam do, wang dơlô he tam rlau 300 đơm. Tus tu do drơm la chi ơ gar. Tại miếng vườn này là 1 hecta thì trồng được hơn 300 gốc. Đến giờ này nó vẫn là không hạt. Bơ jơ nus mơ prua tam chi, ung Bar Cõn găm nŏp ting to da is dơlô chúc ơ gar he in. Ala ân phơng gar, ung ân phơng hữu cơ, kơnh geh plei niam glo chau sa in. Tu do chúc ơ gar ung di, nê geh yun tus siêu thị. Di tam gar niam, tam 2 sơnăm, chúc geh plei. Chi chúc lơ stam kis pran, bê nus pơndang kong klar, treng trông, bê chau tam do. Chi đặc sản tam do, găm lei gơm jrơ biap sa, tam ala hiu sa dơ̆ng. Mya tam anih ndai, gơ la pta ơ pah, tam ala biap sa mang, tam ala hiu sa. Tu pta tai tam anih poh bơnơm ma kuôk thơi yal gơp sa in, hơ la nha sâu đau. Do la nha gơti, nha gơ pơtăng, gơ drơm bê khổ qua. Ma chau găp bak găm hoi la mướp đắng. Chau lei neh sa nha do ơ kơtui chuih. Di geh dơ ri mơ gah tây, chau nach bánh chuih, ala si nha do yơ. Sầu đâu ha gam geh hoi la sầu đồng, du tơm chi gubut rơ tam alat char gah Tây, bi An Giang hay Kiên Giang. Ơ lap u lơ stam, nha sầu đâu pơtăng gơt sơ lơ ngot, pơkau sa, pơkau rlau mơn ha. Kăp năm tam 1870 tit, chi sầu đâu tam gơl nha tu pơkau, cho bon pet pri sa ha tách. Kon klo yal la sầu đâu geh tơm chi dơng, mia kon go chi do tit ngăn wa. Tam anih poh pơnơm la gubut is, chau sa rơ, bơhơ ma chau ơ tam. Mia tu do bơ geh rơ chau kơnh sa, gen chau neh tam, mơ ya tách la 30.000 đồng du ký, rơ dra tách bơ 50-100. Dra ntai tam do ơ tách. Hơ tam do he neh tam geh đơ tơm. Tam tam do la 600 tơm, pơnchăt tam 200 tơm tai, ma kung ơ tơl tách. Du ngai he lơ, he pet du dơ, kơ bơ 4-5 ký. Sầu đâu do he kơnh sa mơ si lei, he bóp gỏi sa mơ ka, tơl bơta. Si lei he kung kơtui dong, he gơm kung kơtui, sa ris kung kơtui. Bô lah meng la chi gubut is tam pre pơnơm, mia lơ chau lot ngai bon in sum ka, chup srat, sầu đắng, ma lơ he gam go si lơ ngot jrô tam nus, bi si lơ ngot bon ơm tơm.